camioneta se va a la casa, mamá. Mamá, ¡Oh! está recogiendo las cosas, mamá. Está llevando la nevera, el colchón, ya recogió el bolso, mamá. Está llevando la nevera, el colchón, ya recogió el bolso, mamá. Ya lo recogió. Y ahora los niños van a tomar agua, mamá. ¡Ay, no! ¡Ay! Me voy. ¡Ay, mamá, ya usted se va! Suéltame. Me llevo mi colchón y me llevo mi nevera. Tú verás, ¿eh? Me llevo mi colchón y me llevo mi nevera. Tú verás.